Bonzour lezami Facebook, bonzour Lil Moris. Zordi nou mardi 4 zwiye 2023. Alor, azordi mo pe adres mwa a mon ami Steven Obeegadoo, minis, depite mo landrwa dabor, minis, hein, de son eta. Alor, misie Steven Obeegadoo, alor pou, dizon, drese le tablo, pou met lesoz an plas avan nou koumanse, bizin dir ki mo ti fer enn video an fevriye dernie, e mo kapav reposte li pou zot apre, adrese a Steven Obeegadoo konsernan le problem eyan tre a NHDC Les Jasmins a Forest Side. Alor, gran fut mon etonnman ki lavideo, malgre ki Steven ti telefonn mwa e ti donn mwa lasirans ki li pe vini, nou pa'nn trouv li, mo kapav konpran, hein, avek tou seki ena pou fer, be, pa gagn letan okip NHDC Les Jasmins dan so sirkonskripsion. Hein, be, dizon, se enn tipe le tre karakteristik d'enn depite bankal. Hein, Steven? Pa mwa ki dir sa. Se Steven Obeegadoo limem ki dekrir le depite bankal dan enn demokrasi bankal. La, nou apepre dan sa sema la. Alor, gran fini not etonnman de vwar avantier, hein, donk nou kat, nou le 2, le 1er zwiye, hein, e ki nou trouve, nou trouv enn lafis, enn lafis, enn dra, hein, inprime, e dan lantre des appartements de NHDC Les Jasmins. Alor, ki li dir sa dra la, hein, e enn circular for information to residents of Les Jasmins. Alor, zot pou pran mwa enn bezer, parski zame zot fouti fer kiksoz korekteman. Pa kapav, right? Normal, dan enn demokrasi bankal, Steven, fer kiksoz bien, be, sa nou kapav reve, hein? Depi le premie depite ziska dernie manm di gouvernman, e on peut toujours rêver. Se pou sa ki dimoun dan lari. Se pou sa ki dimoun dir bour li deor, hein? Anou get enn ti kou. Zafer la koumanse par The Syndic of Résidence Les Jasmins, et cetera, informs all residents of forthcoming rehabilitation project by NHDC will start from Monday 19 juin 2023. Proze la pou koumanse le 19 zin 2023, le 1er fevriye, le 1er zilye, avantier, ki bann la met enn lafis pou anons sa proze la. Kouma ou le? Kouma ou le? Hein? Kouma ou le ki enn pei fonksione ar bann moloyo koumsa? Hein? E pli zoli, The Syndic of Résidence Les Jasmins inform you. Le sindik, madam la sindik, mo konn li bien, mo pena okenn problem personel ek li, me tou sinpleman dan so fonksion. Le sindik nepli legalman konstitie depi 5 an. Dan mo video le 22 an fevriye, mo pe atir latansion de Steven Obeegadoo lor la. Right? Kouma le sindik qu'on n'a pas, ni legalman konstitie, right, kapav inform resident of Les Jasmins, tou le kopropriyeter, ki pou ena enn forthcoming rehabilitation project by NHDC. By NHDC, silvouple. Se mem pa par le sindik, par le NHDC. Bon, admeton, right, nou solisit NHDC pou fer enn rehabilitation works project dan enn rezidans, kouma apele, prive. Hein? Me ki NHDC vinn fer ladan? NHDC, dan tou lamerdman ki ou gagne dan bann apartman NHDC, dan antie Moris, ou al get li, li dir ou koumsa, mwa, mo zis enn vander lapartman, mo pa manage lapartman, mo pa la pou regle bann problem, al gete ek ou sindik, ek ou sindika. Sa, kan ena bann problem ki tourn lavi tou dimoun, toulezour, e pa fouti ki mo pou sot dan beze sa. Hein? Me kan ena bann kontra 200 milion, la ou trouv NHDC ena enn drwa de regar. Ena enn drwa de regar, la li fous so nene, la li pran proze, forthcoming rehabilitation project by NHDC. De quel droit, Steven? Nou dan enn konplex kot tou lezapartman apartienn a de propriyeter prive. Hein? Ki vinn fout enn HDC ladan? Hein? Le légiste, comme dirait le Premier ministre, moi aussi, moi, un légiste, hein? Eh ben, le légiste ki Steven Obeegadoo, kapav pretann pa kone lartik 664 du Code civil e ki zer la kopropriete. Hein? E ki ena bann prosedir pou fer kan il s'agit enn forthcoming rehabilitation project dan le complexe résidentiel que tout le monde a acheté, qui est devenu privé. Eski pena bann prosedir, Steven? Get sa, Steven, inn pas bidze, finance bill pe vini. Nou ena bann bill ki'nn pase, pe pase premie lektir, deziem lektir, trwaziem lektir. Ena soz pe bizin fer standing order, the ayes have it, et cetera. Ena standing order, toulezour, Mister Speaker dir koumsa, "Ah, Mister Speaker, I on my feet, you got the standing orders." Be ena lartik 664 ki zer bann kopropriete, Misie Steven Obeegadoo. Eski nou kapav bypass tousala? Kifer mo pe dir bypass, Steven? Eski dan bann zafer koumsa, pa bizin enn Lasanble Zeneral de kopropriyeter, right, pou dir, be bon, lide du gouvernement de financer à coup de centaines de millions la réhabilitation des complexes NHDC est très bien accueilli. Mwa, premie, pa krwar mo kont. Hein? Ou finn donn 20 000 roupi a bann zanfan 18 an, be tou bann kontan. Ou anvi donn 200 milion pou Les Jasmins, ou 100 milion, ou 80 milion, pe inport kouma li ete, hein? Abe nou bien kontan. Me eski pou otan, Misie Steven Obeegadoo, nou pa bizin fer bann prosedir? Pa Premie Minis mem ki vinn dir dan toultan, nou ena bann obligasion legal, lalwa prevwar kan li pou reponn enn kestion dan parlman, li mem Steven Obeegadoo. Hein? According to law. Mister Speaker, sir. Hein? Abe, la, Steven, ena lalwa la, ena regleman de kopropriete, abe, nou bypass le Special Striking Team du ministère des Logements, ki la NHDC, nek debarke, avans partou, kas enn gran pake, met esafodaz, met soz, kouma apele, elevater, bez kout presion pou, ki pou fer? Pou repenn, pou aranz soz, pou fer waterproofing. Koumsa ki fer sa travay la, Steven? Se enn konplex prive. Ki nou kontan, nou pa kontan, konplex la, li prive. Li kapav apel NHDC, me li prive. Se bann propriyeter ki ladan, tou dimoun propriyeter, pa gouvernman. Right? Alor, Steven, eski zame la striking team de minister de Lozman kapav debark a lari Lahausse de la Louvière, right? La kot Misie Steven Obeegadoo reste, pou bann seki pa kone, li inpe lor flan montagn, lor flan krater Trou aux Cerfs. Le kartie lix de Floréal. Eski NHDC kapav vini tir enn sirkiler, kol sa lor laport lantouraz Misie Steven Obeegadoo, e NHDC pou vini, will start as from sipa ki zafer, forthcoming rehabilitation project, san konsilte Steven? Qu'est-ce que ça aurait coûté, Steven? Hein? Ki konsilte bann dimoun ki ladan, dir zot ena enn zoli proze pou zot. To pa abitie fer reynion noktirn an plin zour? To deza fer. Hein? Abe to pa kapav fer bann reynion, explik bann dimoun ki la la, ki pou ena enn proze dan zot lintere, personn pa pou obzekte. Me pou explik zot ki pou fer, ki pa pou fer, e kifer pe fer li, ki pou ena rezilta, ki so kalandriye, right? Ki pou fer kwa dan sa kouyonad la? Steven. Nek vini, nek koumsa, tanto la, zordi le 4 zilye la, mo vini, mo trouv enn lekip, inn mont avek enn elevater, right? Pe netway enn blok, right? Pou repenn. Me se tre bien. Kisannla ki ladan? Kot sorti sa laparey la? Kisannla ki met sa la? Right? Kisannla bann dimoun ki travay ladan? Kisannla ki soular? Kisannla ki droger? Kisannla ki voler? Kisannla ki zouvriye sa konpagni la? Nou pa kone, Steven. To imazinn twa, to bonn fam ek to trwa tifi leve enn gramatin, right? To kat kouyon dan lakour, right? E enn tracksuit anba so deryer, simiz inn ouver, hey, sakenn pe kriye, pe fer so travay. Pena enn iniform, pena enn zile ki kapav idantifie zot. Ki nou pou kone kisannla ki sa, mo apele bonnarien pe asiz dan kwin lakroize la, ki'nn rant dan lakour, ki pe montre esafodaz, ki pe vinn get anndan? Kouma nou pou fer ladiferans, Steven? Mo'nn deza dir sa, mo repet li ankor, Steven. Eski pena bann minimum? Le kontrakter, kouma li apele? RBL Waterproofing Specialist Limited. Right? Nou pa bizin, avan ki zot vini, bann propriyeter pa ti bizin fini okouran kouma nou pou idantifie bann travayer e bann reskier e bann voler ki kapav profit de se travo la pou rant dan konplex e poze problem o rezidan? Pa ti bizin, Steven. Right? Mo sir si bann la ti rant kot twa, to ti pou al stasion Floréal, to ti fer enn depozision, to gagn SST team vini, ramas tou sa bann kouyon la, ale. Right? Ki pe arive, Steven? Se sa, dan lademokrasi bankal, li koumsa, Steven. Mintnan, to patoz dan lademokrasi bankal, pa kapav fer kiksoz bien. Kifer nou fer fout ar lapopilasion? Kifer nou vini kouma bann gran mari, right? Nou nek tir enn dra koumsa, nou pe vini. Ankor nou pe vini le 19 zin. Le 4 zilye, nou pe vini le 19 zin. Right? La osi, met sa kouyonad la, aswar, kouma dir lougarou, kan tou dimoun pe dormi. Right? Kifer bizin fonksionn koumsa? Government is government, government decide. Larzan kontribiab ki pou al fer sa. Me kontribiab la pena, there's no say. Li pa bizin konn nanye. Bizin pran prekosion pou tir ou loto, to park your car at reasonable distance from working areas. Inn trouv, inn idantifie plas kot pou met zot. Apartir de kan? Konbien tan kouyon? Travo pou dire ziska 2024. 2024, ki zot pou fer? Ziska 2024. Pa met ou linz sek kot pou ena travo, me pou met sa kot sa? Lari Laos de la Louvière, nou tou pou al met linz sek laba? Steven? Oubien Souillac? Koumsa ki nou travay. Donk, lapopilasion fer fout. Hein? La, nou aprann pou fer waterproofing. Ki kote ena problem waterproofing? Kisannla ki dir sa? Kan ti dir sa? Kot sa finn dir sa? Nou pena Lasanble Zeneral depi 5 an. Anfin, ti ena enn resaman, avan Covid, e kot sindika ti demis, pli zoli sa misie, so manda finn fini, li'nn ale. Me pa ti ena korom, ti pou bizin refer, 3, 4 an pou ale la. Pa ankor refer. E sindik ki sign sa? Pena signatir. Pena signatir. Sindik ki signe? Hein? Le sindik de Jasmin. Pena signatir, pena nanye. Dime sindik la mem kapav dir, sa pa mwa ki sign sa. Right? Me kouma zot kapav prosed koumsa? Kifer zot pa fouti fer kiksoz bien? Kifer nou pis ar elektora la? Ki ena de trwa Martin dan Jasmin, dan La Colombe ki pou vini, pou vinn dir Steven ena rezon. Nou kone sa. Hein? Bann ki gat konplex la mem sa. Hein? Mintnan, nou pou ena structural repairs of cracks. Nou kontan nou, nou bann vwazin ki gagn problem delo pe koule, sipa pe rant dan miray. Nou kontan, to pe vinn fer. Me fichtre va, kifer pa kapav vinn dir nou, hein, ki pou fer? Kot pou fer? Kouma pou fer? Kan pou fer? Pa kapav reynir tou dimoun? Kan trwaziem az pou resevwar dan Swami Vivekananda, konn fer? Kan ena miting Vacoas, konn fer? Hein? Kan ena tam-tam par la, konn fer? Kan met latant dan lakour minisipalite, konn fer? Me pou bann dimoun ki propriyeter sa zistwar kot to pe vini, to pe vinn deranz tou kiksoz la, pa konn fer? Alex Steven, to pa kapav fer to tre okipe avek misie Spitalier Noel, misie Lagesse, misie Dunierville, de Terra, de ENL, de Business Mauritius, de Tourism Authority, de lotelri. To pa gagn letan. Dan lademokrasi bankal, li koumsa. Enn depite, kan li'nn eli, li okip bann posedan, li fer fout ek seki anba. La, ena 200 milion pou distribie, abe lerla ki travay la fer lavey eleksion. Lerla revini. Hein? Kifer nou pa kapav fer kiksoz la bien? Hein? Structural repairs, krak, et cetera. Personn pa kone ki kote ena krak, kifer. Le waterproofing, inn fer ena apenn 1 an, 2 an ankor. Zot ti lor twa batiman, ti pe fer waterproofing. Bizin refer, me ki sa kontrakter ki ti fer sa ladernie fwa la ki'nn arive? Inn pey li, right? Le consultant finn sign proze la, inn pey li grasman konbien milion? Nou pa kone. Right? Steven. La, tann dir pou fer painting works, painting works. Bon, retourn dan mo video an fevriye, dir twa. Lakouler di zasmin, li, kouma on apel sa? Somone. Al dan ninport ki kinkayri ou dimann li lapintir somon, somone, se lakouler di zasmin. Li pa roz. La, zot pou al refer ankor enn kouyonad roz bonbon, roz napolitenn. Mo ti dir sa dan video an fevriye. Nou gete ki pou arive la. Nou pou gete ziska ki pwin bann depite, minis fer fout, right, pou pise, me pou met lapintir ki zot anvi. Right? Letan fini sa, ena replacement of water tanks. Me kisannla ki dir bizin replace water tank dan Le Jasmin? Ki water tank ki pa pe fonksione la? Kifer bizin replace? Ladernie fwa finn replace, pa kone kisannla ki'nn ale avek 10 water tank zean, ankor an bon eta, finn fonn, res zis enn. Right? Dan lakour Jasmin, laba. Abe, kot, ki'nn ariv water tank pou replace? Nou, gouvernman ena lamone pou zete? Right? Le striking team NHDC di minister, nek vini, nek pran desizion, sanz tou water tank, ale. Right? Probableman pou sanz, eski pou sanz tiyo? Nou pa kone. Ah, ena bann accessories ki pou vinn ar sa, sirman ena tiyo pou sanze. Right? Me pa finn explike. Right? Sa sistem tiyo ki desann, kranp finn kase, finn sote, kouma apele? Polypipe, sa groser la. Pe anpandan, right? Pou sanze. Zot kone ki pou bizin mete? Zot dimann nou ki nou ti a kontan, kouma fer li? Dan Floreal, ladernie fwa ti met kranp, li'nn rouye, li'nn kouyonad la finn kase, nou pou refer parey. Lerla nou peye consultant, ni nou Ziben Project Consultant Limited, li resise, li kone, li pa kone. Li'nn dimande, non. Li finn vinn gete, nou pa kone. Nek pou tir enn kranp, met enn lot kranp parey. Met enn azis kranp. Right? Nou ena sa kios ki depi ena latet la, inn vinn an lanbo. Eski nou bizin kios? Eski nou bizin sanz li? Eski bizin renov li? Lareabilitasion, eski kios la ladan? Zardin danfan finn vinn an miet, bizin ladan? Poubel, ena finn bizin dezafekte telman malang pa kapav servi. Eski pou bizin refer? Eski li dan sa proze la? Oubien se enn proze kosmetik pou fer zoli? Lerla nou dir nou dan eleksion, nou bien travay, nou merite. Kot le PPS de Curepipe, misie Babli? Kot le depite de landrwa, misie Denou? Kote? Kot le constituency clerk de misie Steven Obeegadoo? Personn pa konn koze. Personn pa konn vinn explike. Hein? Donk, popilasion, li bizin gele. Letan li gele, to avoy striking team, lapolis vini, bez li ferme. Ver sa ki nou pe ale, Steven Obeegadoo? Hein? Mo trouve ki ou pe patoz dan lademokrasi bankal, samem demokrasi bankal ki ou ti pe dir dan eleksion 2019, right, ki pou bizin met enn frin. Right? Aujourd'hui, vous êtes parmi l'auteur de la démocratie, ou pe pofinn lademokrasi bankal. Ou'nn dimann ou konstitision kan li'nn vinn isi? Ou'nn dimann le PPS Babli kan li'nn vinn isi? Kan dernie fwa li'nn vini? Dimande. Inn dimande ki nou bizin, ki rehabilitation ki bannla bizin dan Jasmin. Pa interese kone, government is government, government decides, the ayes have it. Steven? Hein? Dir mwa enn kou mem. Pena, ena kiksoz ki bizin fer isi, li pa konsern personn, right? E kifer nou bizin fer enn rehabilitation project, right? Kan si le sindik fonksione. Right? Kifer bizin reabilite? Eski nou pe reabilite la zordi? Dernie fwa ki bann-la inn pas lapintir lor la, remont a 20 an. 21 an. 22 an. Right? Abe, la ki pou arive? Nou met dirouz a lev lor li, kouma sa bann dan zardin konpagni la, apre dan 20 an nou revini, reabilite, e kifer linn degrade? Pou ki rezon linn degrade, Steven? Pa kone? Pa anvi kone? E pa inportan kone pou li pa degrade ankor, gouvernman pran 200 milion, rezete ankor dan kelke zane? Pa bizin kone, Steven. Ki mo pou dir zot la? Eski mwa ki bizin vinn dir zot sa? Wi? Mo finn dir ou koumsa, sa sindik la, li pa legalman konstitie. Ou mem enn zour ti vinn advise mwa antan ki avoka, ala ki nou bizin fer, nou bizin al Lakour Siprem. Nou pena 40 000 roupi, nou pa gagn larzan kouma zot depite, in the pocket, mem pa fer nou fer fout, pa fer nanye. Right? Nou pa pou gagn 40 000 roupi pou al Lakour Siprem, pou reamenn sindika divan Lakour Siprem, pou destitie li, pou refer enn lot Lasanble Zeneral, remet latant, nou ale koumsa mem. Steven. Donk nou pou fer enn rehabilitation project, apre ki pou arive? Kisannla pou antretenir rehabilitation la? Enn fer fout pa pou fer. Lerla nou rod enn consultant, nou rod enn lot kontrakter, le kontrakter li, li sou-kontrakter avek enn sou-kontrakter, ki li, li vinn enn kontrakter, li enn lot ti kontrakter ki travay anba li, lot ti kontrakter la pran de kouyon dan kwin sime amene, vinn fer plonbri. Lerla nek signe, tou dimoun million in the pocket. Pack and Blister, stasion Saint-Louis, e skandal Saint-Louis avek Ivan Collendavelloo, bon, nou vira bien, nou ena lalis koumsa. Ki nou pe fer, Steven? Nou pe nouri sa bann kouyonad la. Partaz la video, lezami, pou ki ariv ziska misie Steven Obeegadoo. Bien sagrin, Steven, fer dimoun ankoler pou nanye. Sa bien kontan pe vini, pe vinn felisit twa. Pe dir zot fer enn bon travay. Travay la pankor koumanse, li dan bez. 19 zin pou koumanse, sirkiler sorti le 2 zilye. Pe signe, signe par le sindik, pe nou fer fout sindik isi, apar tay gazon. Sindik. Personn pa pey sindik, parski personn pa le sa sindik la. Ki to pou fer, Steven? Fer de komanter desan, pa bizin fer bann komanter rasis, kominalis e zoure, et cetera. E alor reste dan le korek, hein? E pou ki bann-la pran konsians, ke, pou Steven pran konsians ki sa demokrasi bankal ki li ti pe dekrir, ki li ti pe lager sipozeman kont mikro dan lame lor YouTube, right? Be, azordi, vwala la demokrasi bankal, noir sur blanc, écrit sur un drap, un parchemin. Partaz la video. Bonn semenn a tou lemonn.